Ok, nyob zoo. Hnub no kuv kuj xaj tau ib lub vaj tas yom, nyob rau hauv Facebook. Kuv xaj online ces kuv tab tom hais kom lawv nqa tuaj yom. Ces tam sim no ces lawv tab tom nqa tuaj lawm, tiam sis lawv tias ib pliag lawv tuaj txog ces lawv mam li hu kuv. Yog li ntawd lub vaj tas no nws kuj yog cov vaj tas muaj lub koob thaij, muaj lub koob thaij thiab yus xam maj thaij ua video tau, ho thaij ua duab los kuj tau li ntawd. Ib pliag lawv tuaj txog kuv mam li thaij thaum peb mus nqa thiab, kuv mam li thaij thaum coj los siv yom, seb zoo li cas, thiab kuv mam li muab cov video thaum mus thaij nyob rau ntawm lub koob, ntawm lub vaj tas ntawd thiab kuv mam li muab cov video thiab cov duab hauv coj los tso ua ke rau peb saib seb nws ho pom zoo li cas thiab nws ho ntxim puas yuav muaj qhov ncauj rau peb thiab yom, yog peb yuav cov vaj tas zoo li no. Ok, txawm nws zoo li cas los peb sawv daws mam li mam saib mus ua ke ne, hais tias seb zoo li cas. Ok, tam sim no lawv hu tuaj lawm yom, hais tias tuaj txog lawm ces peb mus saib na, saib zoo li cas peb mus. Ok. Ok, tam sim no tuaj txog, tab tom los ntawd los. Ok. Ok, tam sim no yuav tau na. Tam sim no yog las khas yog 175 phav. Es peb mam txog ntawm hoob peb mam saib ua ke. Ok, tam sim no wb rov qab los txog ntawm hoob na, ces mam li los saib seb nws ho yuav zoo li cas nyob rau hauv no thiab. Tam sim no muaj cov phib qhov rooj nyob hauv hoob. Ok, no peb hoob. Ok. Ok, no xwb. Muaj tsis hauv no, tag no, tib lub no xwb na. Ok, ntawm no daim phuam so so, so ho ntawm no yog daim ntawv qhia lub kis siv, kev siv ntawm no. Ntawm no yog txoj xaim uas coj los tshaj rau thaum tshaj tag lawm. Qhov no kuj yog daim ntawv qhia siv thiab. Ok, qhov tseem ceeb ces yog qhov no xwb. Li no, mus loj kawg li. Nws zoo li no na, ces qhov no yog qhov xaj, ces muab txoj xaim ntawm no. Txoj xaim. Ok, txoj xaim no, muab txoj xaim no coj los ntsia rau qhov no, xaj qhov no. Tiam sis lawv hais tias lub ntawm no ces yus lawv siv mem thiab, siv mem, memory, lawv siv na. Daim mem ces coj los ntsaws rau qhov no, tab sis tseem tsis tau muaj daim mem, ces ntsaws rau qhov me me hauv no na, ces muab ntsaws no sab tom, ces mam li pawm thiaj li laib. Ces qhov no, nej yuav pom lub nyuag es pum no, ces muab nyem no na, nyem. Ok, pom lub teeb cig os. Lub teeb cig no na. Ces nws siv no xwb, tiam sis tam sim no tseem tsis tau muaj daim mem ces tsis tau paub tias sawv daws mus subscribe. Ces ib pliag peb muab xaj peb mus thaij seb li cas na. Ok, sib ntsib ib pliag. Ces tam sim no peb los saib thaum ntawm no yog thaum, qhov no yog lub video thaum siv lub koob ntawm lub vaj tas ntawm no na. Yog ntawd nws kuj yuav pom tseeb tseeb npaum cas kuj tsis pom thiab os, tab sis nws kuj ho siv ok thiab. Ces ntawm no ces tam sim no ces yog thaum kuv muab ntoo rau tus kuv ntsej muag ntawd, ces peb mus saib, peb sawv mus saib tam sim no na. Ok, tam sim no ces nws zoo li no yom. Ces ntawm no nws yog lub koob, sab sab ntawm no ces nws yog lub koob, lub koob thaij ces nws nyob qhov no kiag, sab tom no ces nws yog lub microphone, nws yog lub uas nws xiam, nws laib hab xiam no na. Ok, zoo li no yog lub koob, lub vaj tas ces ntawm no nws yog qhov peb hob, ces tam sim no nyob ok no na. Ces sab ntawm no nws yog nraum zov, ces peb mus sab nraum zov seb nws zoo li cas na, seb nws mus pom deb seb zoo li cas lawm. Thaum nyob yom, ces muaj ib co nyob sab hauv no thiab ho ib co saum no thiab, ces tsob ntoo no yog tsob ntoo maj muab ua ib yam nkaus thiab yom. Kuj yog hoob twm xaj thiab cov es no yog kuj yog chaw nyob tag nrho thiab mas chaw es yog tuaj xaj nyob. Ces qhov no ces lawv nyuam qhuav muab txhub. Ces ntawm no ces yog hoob peb nyob ntawm qhov twm peb nyob, ces peb nyob sab ob ces ib co nyob sab no thiab yom. Ces qhov no yog qhov uas peb mus los mus los thiab peb thaij video rau qhov no. Ces ntawm no yog hoob peb nyob, peb hoob yog hoob 201 na. Zoo li no na yom. Lub video no mas tej zaum nws yuav co co, vim tias koj tso ntawm koj lub mab hau no ces koj taub hau co li cas ces nws co li ntawd yom. Ok, ces nej yuav tsum tau phaj nyas mam tig nej taub hau thiab na. Yog thaum nej muab coj los rau nej dab tsi nej taub hau lawm. Ces tam no tseem wb ob leeg nyob peb hoob ces zoo li no xwb yom. Ok, qhov tau peb zaum no na, tau peb zaum. Ces rov qab saib rau ntawm iab, ces nws zoo li no xwb yom. Ces nws zoo li no. Ok, ces hnub no ces peb thaij video na. Ces nej thaij video ces nej yuav tsum tau nyem ib teg, nyem ib teg kiag rau ntawm lub nyiag pob no na. Ok, sim ib zaug peb saib. Ok, nyem npab nyem ib teg no. Ok.